Пӱӱл ӱгредіг чылы пасталчатханда, Асхыс аймаандағы Ис аалдағы школа ӱгренҷілерні паза ӱгретчілерні саңай пасха кӧрімніг удурлаан. Аның ікі хадылында нинҷе пар кӧзенек, оларның саны 100-ке чағын, пластик кӧзенектерге алыстырылған. Пу кирекке 2 миллион 300 муң салковай хорадылған. Ӱгредіг заведениезі 1981 чылда пӱдірілген. Пу тусха читіре анда килкім тыхтағ тоғыстары иділбеен. Рамалар хаҷанох іріктеп парғаннар. Чил ӱбірзе, класстарны табырах содыбысчаң. Кӧзеңелер чайхалыс турҷаңнар. Амды тізең, кирек саңай алыс парыбысты. Чылығ пістің, ниме, я, чил ӱбірбинче, школаның кӧрімі алыс парған. Ам палалар даа морсынчалар, пістің, ниме, коллегалар истіг тоғынчалар, я. Чылығ кабинеттерде родительлерібіс хадох ӱгренчелер, прайзы ӧрінчебіс. Истегі школада хысхыда чылығ поларына ікінҷілес чоғыл. Кӧзенектер алыстырғаннаң пасха, пу кӱннерде наа котельнай пӱдірі тоозылча. Мының алнында школа электроэнергия кӱзінең чылыҷаң. Че халғанҷы туста киловатт паазы уғаа тың ӧс парыбысхан. Пір сезонға, октябрь айдаң майға читіре, тӧлег ахчазы 2 миллион 500 муң салковайға чит парҷаң. Ол орындағы бюджетке уғаа аар. Аймахтың устағ-пастаа хара таснаң одынҷаң котельнай пӱдірерге хаҷанох пӧгін турғысхан полған. Че ахчаның узы-пазына пу ла чылда сығып алды. Прай тоғыстарға 3 миллион 300 муң салковай хорадылған. 29 октябрьда піс испытание ит кӧргебіс. Испытание иткенде кӧмес анда нимелер пол парған, погрешностьтар, но иирзер уже 29 числода піс аны тоғындырыбысхабыс. Анаң сығара ам тоғын парча ол котельная. Экономия матап парар. Пістің электроэнергияның саназы пу чыл тоозылғанҷа ол 2 миллион чарымның саназы, я, ікі хатап мин асхынах пол парар ахчазы. Пӱдіріг тоғыстарына хорадылған ахчаны 2, иң кӧп 3 чыл аразына ӱзӱрлеп аларға чарир. Кирек орыннаң тибіреенде, Истегі школаның устағ-пастаа пазағы чылда хыр алыстырыбызарға ахча табылар тіп ізенче. 37 чыл аразына ідӧк чарытхы палғалызы наачылирға чит парды. Пу чылдағы алызығлар аал чуртағҷыларының кӧңнін тың кӧдірче.